beli agung somadang sing bisa ngepana gendang sepana beli agung ketang yang idewo aja ngepana marah yang sing ngejek gedang kamu lagi kan dikelain itu das untung lagi kemudian kok parikoso waktu jalan ke bes-bes ini Wenten tadi sapunika jinenten wenten belitung udah dados matur sapunika ring linggih Hidayah Haji lales pisan kayon beli nereng psikiatri yang beli agung itu gerang dia nih ketaro makin Rienji sampun ang Rian Haji ngelinggih naturi dari balisane wawu nenten wenten dit yang melaksanakan diaturi dari balisane wawu ji nenten wenten sampun ang Rian Haji ngelinggih ji sing kena penyipo balih wake kembelan pungutnya ini dong sing medayo wake tuwo tekene nyai lah laksana buka kene iya namune teh sayang wake mau mantu tekene ukuran nyai luwehan tekene pianak ban ngrupake nyai kang ukuran nyai ini kene lantas pelaksanaan ini apa nih ucap melah apa nih ucap utama iyan wakil tadi ampun ini karena murdanan jagat marine pangsida bakne tekene banyak ke kafe nyai sing bakti tekene ukul dan wakil rasa tanpa guna wakil ngelah mantu cara nyai menawi kelintang kaon pisan yang ring penyurianan aja nekadi mangkin sampun api malih antuk yang mepung watu ring angan aja Ida Sangyang Pramekawi pinaka saksi ji nenten wenten yang maduwe manano pareng ayain soma yang rikiring puri nenten wenten siap liwat bengi meswang munyi Ido Sangyang Pramekawi pinaka saksi nyaksinin perjalanan ini melah nenena Marus ide galang pada waktu tua ngerasakan ukuran ini bukan ini. Liwatan kenda setiban jakep makuran dan kawan pianak waktu sing dadi ngelapana bangman nyalanan kedahan kene-kene. Sebatang nak wani bang bahat jangkut ini kita ikat ini. Nenten wenten asapunika ji nenten wenten. Walau kene nak pemeragat kena waktu tua mau mantu kan ukurannya. Apa nyai nyai pejalan sana nyai jadi ngentasin rasanya Ratu Duagung maka siap di tiang kamanahan di tiang winten mesah ngelebonin puren Joko Dewa meriki ye wau tutuk tatah sanditiak Cokori Dewa dados megimah mekak bau nake alit napi sisip ida ora sing nawang unduk sing nawang wicara jine dipuri rasa tanpa guna wakil ngelah pengambil linggih cara cek aman ya itu kan lemana nih macolian cai ngento sesuatu wakil mewet uli jagat gua raja ari kala lalap aturu di kedongan jaga parikoso kepaksa kan sesuatu cini jegek genit lader nih sing adek lah melaksana muka gitu paman sing adek paman inge jago adeng-adeng di tiang nyautin penyamat saran patih nih cara bodak gini kia ingin dia penyamat saran dia uritat kalau Gustian beli dua gong gede Ditu lalap paturu di gedang rom. Nih, Gusten di Amerikoso, senggohan beli kita. Sunal penayangannya Amerikoso. Nih! Sana nu wicara ada ilok kita bukti kelawan saksi. Nyen pindah ke saksi, Gusten di Amerikoso Gusten belinya. Saksi tak koning cai. Benar. Wake saksi, idana kelingser saksi. Oh, li pindah ke saksi. Nah kelingser pindah ke saksi. Yen kita aja beli telu ilan di gedong, kayang itu dua gong gede ya. Yang ngemeseko yang beli aja beli telu. Udah jani beli ngenah orang. Gusten dia mau balik beli Amerikoso.
Iya. Iya, di gedongan beli seng ada. Ya, dari jauh ada. Ya, Kengket. dia belum aja kemin. Nen tiang kemis apa beli kemis? Kene sudah cenundoke. Beli ada di latar purine. Ngireng di tanah klingsir. Di gedong rom lantas ada nak tulung-tulung yang cengken kapondoke. Saget subeng negar busana sesuatu nak bijel. Kone kepaksa di gedongan. Beli agung. Soleh tur maning tawah di ngah tiang raos beline. Batas marakuado nak ketulung-tulung. Tur maning misi raos kone. Beli nampen jak subuh besaja. Patuh undok kita teken ke kene beli. Yen berada tiang kemu kejeroan beli ya. Mau agung raben beli sirap itu di gedong. Mecelok di tiang kekenah mau agung sirap. Walau mau balik tiang main besu. Mus tiang kaman tiangnya ketulung-tulung tiang ngaku perikoso ban somah beli ditangguh gue ya kedong. Ini daden ada hitungan caine. Kalau mitren somah wakilnya. Bisa jenele aman patah nama doa. Kaitonan ada melaksana buku kita. Apa arti raos kone ya kita? Nah. Wah, dong kanti pelut baton matan caine. Leketek kuat bohong cine. Kalau melaning ini batat baton. Kewalo supaya kalau. Sunal penayangan ne. Lumahku peleh kaki jani. Dolan tas belan cai. Ne mere badai hitungannya. Kalau ngampilang sapian-sapian idone. Keto mirip nyet cine. Kengken ya. Oh. Ada nyate lerot ngambilan kita. Ah, kasut ba. Kai sengohan iba, dot ken balwan ida kita. Do patohna peminah iba, tingkah iba, bikas iba, tembelaken kaina. Jenang iba ngelah bikas di muka kita, nyak setengah cara keraman kau. Ase ngetina, berjalan iba pang manupa. Oh. Weh, tadi jangan menjajal. Artinya menyentuh dan seng perjagaan Agung. Cai dan seng perjagaan Agung. Manggen. Dong wawu driko kodeo di bucu mati. Bangkes. Meriki meres nyajagen di tiang. Rau driki rares mau cairin di tiang. Wok mani kengkeng jang mana nyai gitu jang. Oh ban di tiang wani? Benar. Cokodeo mau cairin di tiang. Benar. Mandian cokodeo lana. Dados tiang mau cairin kodeo. Dados kita tahu nggak? Kene Pak Man. Gelam kolam di gedong rum. Jak di mana gelakan Chandra Dewi. Beli Agung. Gantian piana saya beli kita. Man kodeo tang kayon. Kelasingnya. Weh udang tuh medan nih ngomong. Oh, biasaan meang nanya blok bigol. Ya. Bigol aduh saya nyablok Saya aduh. hari ya. Saya ngadok itu. Sila mau dua barang nih kok. Kan juga ada mau dua Pedro barang kan? Iya, aduh awe. Yen patut kan kodewa patut belane. Ura. Sing keno banci po baleh wake kemelan bungut caine. Ngangsan bisa ngangsan pente cayu matur dia cangkelah. Apan wake kan suka memantu kelawan cicing nenenang. Sangat tidak kan mau wirangken paling undokan ya. Lugro ratu waku. Lago te kayon cokor dewa. Tenampi do pinakon anak mantu. Kemudian peremangken nung kalek baos duwe kadi mangken. Yen patut ne bakte ne ben banyak sami. Baos ne patut, baos ne becek, bicang ring banyaknya, mang doen dan dula do. Ledang, titiang ngojahan kadi pernikahan juga do. Ngada. Nabi cangkop engkor do tangan. Lugro, titiang ngojahan kadi pernikahan juga do. Gelas sing suka memandu aja cicing iatnya suari. Niki sapa siro? Titiang macaken nggak do. Ini mulan manten wake. Oh niki mantun Joko Dewa. Niki sana nikahan Joko Dewa cicing. Yen mangken idoe anak mantu niki nikahan Joko Dewa cicing. Joko Dewa yang angin mantu napi asu yang ada. Siap. Woi. Dewa sing nawang unduk. Surya.
Elah ban sinong kali kang wicara. Bos ledang Joko Dewa mau picuh titi pengancan Ratu Dwagung. Kopi kayon ban kelah kan unuk pejalan sini buka kene. Pemutus bos murdaning jagat. Apaan wake tan suka memantu kelawan dia sangat gila kermawi rangkin pari unukane. Cutot pemeragat pas wake tekening cai, wake tan suka ngolah parakan cai, mekacai. Nah, Sampun Angji, sampun. coba dia. Engal-engal ting-tingang batese, mau nak batu bener, pergi. Suryaka, jak Suryaka mas teh. Nen, dong laeng sesuai ibu. Kayang ide dane, banyak ide Dwagung. Atur ini ibu mau bawa banyak nyuriakin kayak gitu. Maro si bedah ban kinebak dayan boh. Pantas ne malu di paro Managong. Kandi aman pletenge wat bohong ibu. Matur ke dido nak kelingsir. Pangrakane Dwagung istri. Ide Dwagung gede Wisnumurti. Panglunga ketengahin wano nunas aja sepisah nunas sama. Kualo di subane rungo rakan ide. Pang benah ban ibu ngoceh. Nih kaung budoh ibu mai. Pang merikosa kusen kita. Sing nyak ngenen peminah ibu mau balik gusten kai sengohan ibu pang merikoso gusten ibu aban keliwat bagus nak kalau ingat nah manusia mulihin pegawai yen melah gai ibu mau diolas pang melah bukan ibu kalau yen jelek gai ibu lumadak ibu pang ngalengan bukan jelek nah wakil pang abah ban karma palo nih tangan dua nasa punika pemutus pohon ten kanton ngelingan titiang pinako pengabeh riki napi puaran titiang prade titiang kanton nyakopan limo napi malih ten arso idong angin titiang pengabeh di kanton menawi arso yen sapuniki kewentenane kadi Joko Dewa wau metimpuh metekdog nyemahan tangan siro de semah ko Dewa sapunika napi malih ko Dewa liman di tiang pengabeh pedalem di tiang kemah kian sapu diki kewendane napi ini semah di tiang tonyo memedi pos liwaran gamang puniki dan patut baktenin di tiang ledang ring itu sang yang pramukawi ulangan kayu kepada mantel yen sampun ide kandon eling kandon meyang ring Joko Dewa patut punika sanek patut belang Woi bukan. dan napi cukur jantan pacang selamat sapunika ingin ditanggung temu pamit jak silapang sing las patut seperti tegang silapang Nih keji, wanen sanipun. Coba pengabeh lingi haji paman ngurah. I paman murah, Bener. pinaka pengabeh. Niki wau pengabeh duwe. Benjang pungkur yadi terus teko menjajal haji ulian tiang ji di kuda la aten diange. Angketen puniki. Kayu nih dewone nih. Yang pandan lagi. Kamu mesan ya. Kengken ya jek tunas yang manton ji. Anggo tiang rabi ji. Dadene sarak dewa lakar jangkep ukuran kelawan mantu najine. Iyan bos angkanen kayu dewa tunggu dia haji nomad jag juang nih juang tunggu dia haji nomad. Duh, nada dosa sapu niki suencan aja nesane lungsut di tianggi. Doning nenten rumah seiwang di tiang aturang ayah. Di tiang nenten pacang bepamit. Bang yang di tiang rikiji. Iya dia sudah dos penyeruan di tiang misa dia pisan di. Ngeket tadi penyeruan. Iya nu wakil ini di sini aja sing keuangan penyeruan. Wakil sekali penyeruan sundal penayang cicing. Aja.
rapi malih jantot. Iari mangken yen inaken titiang kadi ulam sane wenten ring panene gelis ngebak tak recah mangken mekayun cokoreo mekari lawar mekari sate jeung tresek mangken lisang Masak makan nganten ngeling. Beli truna makan nganten sing ngeling. Ayo kawin yuk. Ayo nganten yuk. Prabu Gowo Raja ibu. Adeng-adeng maluna. De malah cagar iba sida lakar nyangkutin di Chandra Dewi. Ya dia sungedal yeh matan ibane merupa getih. Sing sukai Chandra Dewi kapining tingkah ibane. Cara bajangnya ya. Chandra Dewi bangsatnya. Nenging matanya melatu api. Cudatnya baju anggra. Kalangu gelar rapi. Sampun. Tuh, Ratu. Anak berak masih kangwang masih. Ajan dasare mulu biar ken-ken kangwang biar aku ting lapanak bajang katang baik tadi ini ngoyong lek-lek milahan ngalih ijo ngalih ke penaruh kakak ngalih jalan mulu kan hidup milahan nah wayan Apa orang Cimarang? apa dingah apa Bapak? yang berdingah adi minum takut Ibet sen pulon bajak ngomong. Artinya saja aja gitu. apa nih omongan dia jado Nah, yen gitu. yang sengai-ngai sing Ngeresep Bapak. Isin peminah cai kelawan Bapak. Nyak tadi nungel. Aseng-aseng jelema metingkah corah. Apa ben mari koso anak. nah Cutek Bapak sing suka. Tiang sing demen. cara cai. Tiang sing demen. Jani deh Bapak kena cicepona. Lakar tatat Bapak angon Bapak cai saksi. Dari saksi, Benah. iyan dari saksi, kewah alo, Kena pernah ngomong selamat, pelih ngomong bangke, bangseng di maden tiange, pelih ngomong cara cicing campling mondor sing adung ruang bangkene, do jajahin dia. Oh kena cing alih pangado melanin Yen cai. kan melanin. Do cai sang saya. Yen ruang lakar nindihin patut. Liu Bapak ngelah jelema. Kan melanin tiang. Benar. Nah, Mai tutuk Bapak. yang aja nyo. Nampi mangkin. Dados mediosan pisan tatu danan palunggoco peri dewa Tutu Agung. Yen nargama yang titiang. Waluya sang yang baskara dipati sinaput dening mego. Nuastu rem-rem ikang jagat Tutu Agung. Titiang. Sing merasa gelah 6 bulan subenilar kuwi. Inggih patut. Pemekas nunas tamu di pesraman. Tadi mara gelah inget teken puri. Inggih. Inget teken rapi pemekas. Rapi dia Chandra Dewi. Inggih. Wina. Di bidah sanya gelah ngipi jelek-jelek saja. Nyum penuh. Nah. Napi daging nih. Puren gelah itu di sinu raja anyu dang belapar kune. Yen kene siptone di pesraman. Inggih. Ken mirip punukan puren gelah. Yen ning indik punika Tutu Agung. Titiang nenten nuning. Ngiring makin tunasang ring ido anak kilingsir. Saja itu. Inggih. Ya bener itu nak lingsir tunasin. Nah sinawang Inggih. yang. Terus. Maneng sampun cukup tiga lunas
Sane mangkin nugra yang ditiang sama pamit Sri Begawan. Misi lama nator dewan. Mapan sebuah suat wandangan di dewan nuna saja maraka pening mimi. Mulanya nang patula karmuali kepun. Kewala satonen mapamit. Mimi lakar ngawi sudah maluragan di dewan ini. Ini watak hadis sapunika lungsur titiang pesuecan Sri Begawan. Bengong cinapukin namu wisuda mania dan cai ngelapana asokang panak cine uli kelas 1 kanti kelas 6 ian botamat man jenazah Ijazah gitu lah jenazah. Kadiraso subonanya kebisan mimi ni. 5 kang mimi maraka peningi dewa. Sangat nyen pangideh mimi neneng. De pesan de medangkapin panyak-panyak ki dewa ni. Ada panyak kebiaparan. Nyandang patot dewa lakar mapit ulah. Sampunang sumenior jeroneng kayun. Titiang jagi mau sangka melaksana yang sekali titah Sri Begawan. Dumadak-dumadik situ aku titiang. Wen besek neneng. De paksane dewa ngsak. Ben pidanya sagat dewa kecunduk ngajak musuh dewa ni. Kelilih dewa di payudan. Ingat tang pesang. Besekang kena dewa ni. Acep meme labe kali. Meme presiden ngerawin ragane dewa ni. Walau iya kesiratin merkesan jiwani mana sitiang. Ritat kalau wetat tel wajana kade sapunika. Rendija di tiang malai pinunas. Sejauh ini Sri Begawan. Ritat kalau di tiang mau kembali. Nah mulo dini tongos meme lakar mapit dulu. Ra? Titiang dados asun duwe ini puniki Menawi wetat. menawi panjang bener panjang rawat sampai Nasne ngeramang jak rengasi mentas ide yang Begawan tomplok ci Nya nomplok dagang bakwan. ide merago putus Apane pegat? baca janji sing idep munyi nih ajan gue berak Paduh cerecai. wah Rado. Pejalan jelemone. Kengkeng cari cara picit ngepangan. Paduh kok cerecai. Nyak-nyakan anu midis dari jelemu. apa lagi bis cang sing labi bis ngawak-ngawak bibis apa dong biasa bekat ngomong ingin Ye. Sing ada nak ngomong jadi bos tangan. Pasenga hadane gubeng dia. Ingin. Teman, kedes penguin ada. Apa kedes penguin? Penmani kena suruh ngigal. Oh. Ajak nyama berayo ke dalam puri tunas atman yo woi kadenatmu kesasar jang kaden watangan suleh Cai pas nadi hati. Ni agat jelemaan bapo nu hidup. Ni sisan lilik motor truk jipang ngawak. ngawak kan lilik truk Lilik apa cia? tampil kapal terbang Di depangannya jani bengong saja meme. oleh pirek. Cang tepengal ke ni meme. Aduh, kuping jai ini tepengango. Di benengan jani gitu maksudnya sih tepengango pal jemaah bahas. Ada ya cang tepengal ke ni meme. Nakad dini jagrengas. Meme ngoyong-ngoyong tomplok cening agat meme sengulung. Yan meme ulung, dia nyama Ye. meme. Meme. Terus meme cene jumah engke. Meme jangan cuma kok kene berjegek. Oke ini jika ini. Putih.
Putih apa nih putih? Digene Kulitnya meklisotan. Buko tumbene teko mai. Lakar melajah apa ngaturang ayah. Ngaturang ayah Ngayangu dia. mijat nyen kepijat. eme. Iya. Lalu dulung eme. Nawa kang matur seseparatu Sri Bagawan. Pine becik Sri Bagawan melingih rian repesraman. Bang yang titiang jagi nata sangipun. Inge mangdoten kesepungan kadi baos nawikan sapunika duanen cah-cauh anggenipun mau pajar ledah peseraman Yen saja kita buka terceneng. Depang meme ke peseraman. Melang pesan ada bang Tamyun meme ini. Terus. Hei. Mari jelemo. Pemekas paman murah. inge Kemudian paman adak sare turmaning ngajak demu ke kene nih. ratur aku menawi lali cokodo micayang piteket ring titiang paman murah seperti lar gelah uleng dipuri berada ada wicara ring puri tuturi pemargan gelah poyo sapunika piteket cokodo ring titiang duanen wenten makin wicara ring puri Di Puri ada wicara. Betul. Wicara apa tuh paman? ledang ipun sane tata titiang pinako saksi mangdo ipun matur ing cokori dewa yen titiang matur menawi titiang adu-adu sapunika Tung dadene ieu menawa makejang wicara di Puri. samian ipun uning ledang Jadi ngurusang nih kini-kini nah. Nah. Woi, milu mendukat bangkian. Apa? Iya. Sensang bisa nyidra anaknya. Cai parakan. Parakan. Udah dija. Urajo. Ada aneh. Bro. Sekarang menang raos. Dia bongol kene nih. Tadi kedo cai. Dia bongol ya pemune po ane. Memani ku puskesmas presang kopeng eh. Durus wawane. Parakan. Nah, Urajo. ada aneh. Bro. Kini nggak? Ancruk Indran. Anjero mlang medoji. Leh sinumides. Engken. Lek-lek song jadi di dujang. necen orang ki song jen Menjawab lo. ungsat ne ungsat Wah! Bungsat. Oh, bungset. Bungsat. Ada cara memerado. Nih song jecangnya ini. Nih ungsat nih yan. Sekarang ada. Bro. Oh, Pedro. Nah, bro. Langsung cai jauh. Memunyi diajang gelah. Cai pang pasti ke nawa. Nyen ada di Arab kini jani. Gelas yang ada lem Agung Sinu Raja Raden Wisnu Murti para belah. Ye, kemudian tunang lima bro jani. Agong si Nuraja. Nah, Raden Marudi. Wah! Raden Wisnu Murti. Merudi. Oh, Raden Wisnu Murti. Wisnu Murti. Iya. Raden Murti. Utawang. Iya. nang limo sudah gitu. Permado tuh ada tawang. Bukan bangkyang di ini, masa yang di ini bukan bangkyang lo boleh. Dan bukan bangkyang di ini. Sendadi. Iya, Kang Yang. Cai mai dadi saksi kun. Dia ada di saksi. Yang gitu sih kejang tawang cai di ucarannya di Puri. Tawang, dia ngapa tawang dia? Yen saja Cinawang tur maneh Ki Supakti marep teken gelah. Patut dijani kengken kawit bicara. Nah, kawit nih sapuniki ngedo. Yoi. Do jangan sing kitu, kawitne asapuniki. Tadi Ciduak Cici ngomong ah. Artine do jangan sing kitu. Cici ngomong di ini nih. Can predadi saksi. Kamu sudah di saksi ndak panggung deh. Ajan tumitisan somjet membadeng sih yo. Kawit nih sapuniki. Yang man surat uli Sinuraja.
walu. Yang Cai Mansuran. sing Basing. Dan kita nak besing si doan. Sing doan. Yen doan ngene, Bang. tuh Ngerti. nenten gitu maksud canggih. Oh, mare doan. Oh, Nenten. Gusten diange ane ngabul surat itu jelema ngene. Jelema sidang matane gede-gede. Nasni kemrong. Yo ngabul surat. Gusten diange, Bang. Kan jelas. Yen to sadelen. Tadene pengapih gelar dipuri to Paman Agung Ki Punawa. Do Bapak Agung ngabul surat. ye, Pak Agung, dane Paman Agung. Iya, jangan ngomongnya besian nenek-nenek. Ngomong singkat, jelas. Yang ngomongan mesti mengenai gitu kan kedlon sing berangkat satu nenek. Saksi yang penting tepat, walaupun singkat. Kangwang, aman Kangwang, ngomong tiang, aman saya mulai. Ye, Saksi tegas, saksi ya. Kangwang lah beji. Nama kerji beji. Ane ngomong surat Pak Agung, bangun Gusti Diange. Bacaan suratnya, Oh kengken isin surat. isin suratnya kan nih. Beli Agung ngerajo, engal angsanya beli mai. Sabire, raben tiang, anak luas kalase. Ada rabene cuma kena pelingu diang. Mara kita sun macam cek berangkat kamu. Cek perjanian. Perjanian, Sing jam tempo sing be. tempo. Cai ngene nga. Diang bareng. Eken jelas bu. Mandi subane ke dulu. Sing keburi Mandi je. ke taman. Nepuk kan jelema dua. Enak sik. Tegak sik. Ani tegak berak. Cara triplek. oh, Ruwadan Ini Jai. namun kenyataan apun nocak itu orang cak. Cak sing ngai. Yang di gua aja bah moglong lho he. Sing cara triplek. Rujak brigadi. We. Do cai perjedona. Brigadi kan. To sadelen Raben gelar to. Dia Chandra Dewi. Oh rapi do. Benar. Dia sama Dewi. Ye, dia Chandra Dewi. Nah yang penting kan ada wi kan. Saya cak mipet kan munya. Ne malu mirip tain cininga. Ido dia hadnya suari. Suwe ido sungkan kegendosen wastan ido. Mau peseng dia Chandra Dewi gitu. Nunasen sinawikan. Aduh bu. Oh lemas ini kok. Mereka ditu jangan lemasin. Cak ketok kasar gue sendiri. Cak balar saja mulu. Menyat Raben gelarnya. Sing kati perkosaan itu. Oh megendeng nyerap. Makanya kene. Us kosok gitu. Maro kadang bakso. Aduh nak lo teko. Anak lo teko. Anak lo. Kengken cirene. Kangas awak nih. Yang tipe ini sudah jelemu nyaman. Yo pemelasan. Amun sing ketok bakal tangi mu Dewi to nanti. Dewi. Ya, To Raben gelar ni cerikan Ci Pengawa. aku udah Rabi. Gelar aduang lah sama. Mimi ames Ye, nih. ada cara sampi ada Ci. Yo dua lah kurang ada. Oh, Cai sing nawang sang nato ratu kuda ada yang rabi Ci Pang Nawang. Wah. Cai Pengawa sejatine gelar nak ngiring ampe karsana lingsir. Oh, nak do pemelasan. Yo kato niko ngrawos si ane do po ane. Raben gelar ni cerikan. Oh, iya Rabi. Bakal do beli do ke carane kayak doang. Gusten dia orang beli. Itu. Mumu sirapmu kayak doang. Beli itu gusten dia Jore sirap. ini gedongan awak Ye. gedongan itu di pulasan itu iya kedadar Sindawang toh Tuh Cai pulesan. Pekoleman. cuma not pedeman not Yen cuma Cai pedeman pemeludan ben Pang Nawang yang dipuri pekoleman Ci Pang Nawang. misi pekelem Pekelem. Pekoleman. aduh bo Weh, yen masuk ke uang orang pekoleman ring pesirapan Joko Dewo itu nih. nah di tuh di persidapan dewo nih lantas ke tengah yo gusten diange bukan di tengah nih kok kau gusten diange gitu Nyen tahu no. coy rabi tuh Rabi ni cena. ya nu Dewi itu Dewi. Chandra Dewi. aduh bo adi apa Dia Chandra Dewi. Adi dia Chandra Dewi mai ke tengah. Mari kita tinggal dia kamu tak jagain dia. Oh, Dia juga. mapan udah ke tengah. Tak jagain dia, seseng bang dia. Oh, nakar lu mau kijo kayak tuang dia yo. Bukan to. Yo nyen. Doi anu
Irano ke Dewi to. Kira aja ada deh memunyi jak iya. Pang bangko yo. Do bu Irabi. Begitu kan lakar hijau kayak tuang kok. Lakar ke gedong dekemu. Oh, pang bangko kayak dia no. Adik itu gusin tiangan alana, kodewan istri. Nyana ke tengahnya perkosaan no. Adik itu dia ngomong. Oh, menuli jaglah. Ulu sisi. Oh, ulu sisi udah dia. Pada supane atur jenik itu kengken penampilan dan lah. Nya uli main gedong. Oh, bang aturang uli main gedong. Cek jemaah uli mana kene? Jemaah boros. Ajak ke tengah. Ke tengah jauh. Tuh, bukan di tengah gedong. Kotak. Apa ada munyi gudak-gudak? Munyen desel. Ye. Apa hubungan gudak-gudak tuh aja munyen desel? Loh muani ngeredak di tengah ngudian tuh. Ane kita bakat jelasan. Rasio. Kotak. Guden cange. Tulung. Kelesang kaman nih. Lah malu. Kamannya ini keles nih. Guden cange. Mana nih lesangnya? Di Diano. Oh sih jirapin lah. Sing. Sing. Nendon gitu nak sing. Nah, sing aja kedan paduh. Begitu jano. Tulung. Mimi uling kori barake. Po bles. Bles. Samo saling bayangin. Kena mencai ngingetin. Aduh tangan cangsik. Ane paling galak itu. Bangsat. Kengken tuh. Irabi ane berat tuh. Jemaun ke cekokon kok. Kenye. Ane nyemat tuh. Kena bendia jelema ne. Kencir ini. Sidang awak ne. Matane gede-gede. Cungune lanjing. Nasni keriting. Jemaun tuh. Ane berat. Jamaah cekok gitu. Kengken tuh. Ya. Mulai tinggal raus nah. Belai. Ye, pang bangkon yang bebenah tuh ngomong. Cunguh lanyeng. Matanya gede-gede. Nas keriting. Nas keriting. Agat jadi ini memunyi. Yang dipuri cimunyi kini tanda hubungan jiwa permanen cing kemasin. Adi dia mati ya. Cai punawang. Tuh yang adalah ajen lah itu. Oh nanang atu nih tuh. Yeay. Nanang atuh. Jumah cana nanang no. Jumah cai nanang, jumah cang nanang iwo ben pantawang cai. Yen dipuri pantawang cai, ido anake lingsir. Ajong palunggoh cokor dewo, keto benah cai matur. Oh tuh boy Ajong nih kok. Iya ajong cai nih. Bacicing boy. Bongocing orang di Ajong, orang di Ajong. Ini kok boh. Ajen pulungo cokor dewo. Oh. Itu macana benang raus. Ajen cokor dewo. Jemaah ya anu. Irabi ane berak. Jamak. Bomo jamak cekuk. Plak. Karena berat pantai aku padalau dia. Sakit hatinya loh pokoknya dekat. Weh, yen cai matur. Galak ada sing demet ya. Damel ngeleng yen cai matur. Padalau dia anak berak itu. Ulian ji medalam mawen ji ngeleng ah. Hah? Yen begitu ngeleng udiang ye mataan ji sing besu. Nen pesuang ya. Diangkat lon nyebak sing nak pesuyeh matur. Yang gelah dan ngerasang di purina liu ada pengapih ya ada parekan. Saya ada pramu belo nang nyen. Aduh, Nyen. nih melanin. Ingurah Melanin. Dane paman ngurah gitu nah. Apa? Dane paman ngurah atau dane gusti ngurah. Gusti nih. Gusti. Dunia anak mau babo kencang no. Ye. Hah? Saya jelasan kenci. Oh, babo ngale cai milahan. Yo sing aku gusti non. Mawenan bapo ngeraos ketok yen cai. Doh, babo doh. Sewire cai tawang bapo parakan dini nuraso bapo minah bapo rumasat caro penyaman. Cai sing nak dinebak itu. Yen mani cai nangkil ke geria. Meme bapo yang kita do berano ngeh bapo kita cimador. Mawenan bapo ken cai jani metegas ngeraos nah. Melajah cipang miso, mau tato paribaso, mau sorsinge, maturing purian. Kengken banyak kengken. Kengken nak mawe ngado di sangkepan. Inge hidodane para semeton sarang sami. Taminane caiban para leluhur cai, pang biso cai caro jani adane molestarikan.
Oh. Banyak nu ajeng tato titien baso Bali ne patut mong jai. Wah, ini tiang belajar bahasa niki. Nah, bener. Lengkap tawang tiang bahasa nih. Baso apa? Ya, seru tabio tawang. Yeay. Isen kunyit. Baso ngeraos cibang nawa, kadang ci baso putus. Ya. Kadang jo bahasa gede, Bang. Lo dumen bapak nuturin. Tumen baru nudurin. Suk semua kelan. Teken pengobatan cah ini. Sida cinuk turang kapen kelan. Tiang sengai-ngai. Carane diputus. Tiang sengai-ngai. Apa nih not cak itu orang tiang? Ya setuju Taman Jani ada atur cah ini kangen sama kau. Muastu masih pada kuda kayak. Kangen kau. Yang penting kan coba tepat. Tiang sengai-ngai itu. Amun sing percaya, maimu sumpah di Pura Beji ini. Nungtiang gelas yang percaya. Hah? Nah, walaupun aku pengalas batin cah ini. Keci kudu-kudu mulai ke gua aja. Mesanakannya malu di peseraman. Yang Ngiri ditanya. ide yang magawan, lunas nang kopi apa? Disupani di pedadak, lan bareng-bareng lakar muka petahun. Kemudian Kengke diangnya malu. Yang istirahat. Nas kopi lu mah. Ledang-ledang ratu duaku. Sampunan suwe mangken ikene raben cokode ke bando mereka. men, Mangken ireng wirangin. engken, wirangin, Patut. nang makenah paman. Pira sakten wong sinungar, besekala geladidian ke gini. Ratu duaku. Boyo dewenten baos. Winayo sani singit. Niko patut martia. Lugas pusanan Jogori Dewo. Nyaru-nyaru mangken lungo mereka. Mangdek hadi jatmo jajaran. Mangdeten ketangahan sapunika. Yen gitu marah bener. Disumpane saru, lan menggepok ke megur aja. Inge. Main, Wan. Iring durus. Ini kewah dari masyarakat, jadi duago nganten. Irago udah nambah banyak. Berpikir banyak reken tampah. Banyak sangsit itu tampayang. Itu lengah. Ini kan di tiang nambah udah. Tiang tanpa ongkon nampak celeng, kebo, sampi, Oke. penyu, lek-lek nambah banyak. Bukan dan banyak yang tampah. Banyak nih nampak ya. Man makin engken. Lan mundur pengantennya lan. Mundur. Oh. Ane nganang mundur. Apa marang nganten jadi njek nono. Lu bungkul-bungkul. Oh, jek tengah sawah nih. Loloh lagi kayak enak ya. Lolo, apa lolo? Kuno sanji. Mabur kan. Lolo misi talo. Ye, kerating deng cang bola limo ngama. Nungguin kene Misi talo. misi talo bebek. Badah nuk so. Apa ngo? Talo cicing baru ya. Dijale talo cicing. Mbak carane ngai talo cicing gini. Cicingnya bang sama talo buang-buangan. Oh. Kan meju ya. Oh. Nah, tuh alih orang talo. Oh, oh tain cicing orang talo. Nggih. Nah, Talo tain ini. Nah. Ya. Tong udah ada sasapun iki. Nah, ngetor. Ya ning beli sungkan ngiring san ke gedongan Bang Yang tip yang aturang ayam. Mau lemot masih ngalih kurenan. Dono jani. Kang Wang ben mani pangman ngale talo cicing malu. Ya. Tong udah ada sepermangkin beli mediosan pisan reng sikian. Diang beli lemat do. Indah yang eling-elingan. Sapun api pemargan bini ngerara sekian titiang ya. Mata urip yang ngale dewo. Sampun ya sapun iku den jengahan kayak Udiang jengan nu lemat. Len carong ngisi nurut dan seg-seg-segan. Yen barang kene segang. Nah, iya kan ini Bayu. Dong sampun je. Kading utang kading nuduk jaum di tiang berabian ngiring beli. Kegen madan kane jauh. Mana hang di tiang beli becekan dan rabi di tiang sani dumunan. Pocol di tiang berabi ngiring beli. Oi. Ngambul. Ah, Kena barang lemot sih ngambul. Di. Ian beli suba segar sayang. Nyak beli segar. Nyidang beli ngajak ide wong kolom gene panak molas. Duh jangan bungut. Adi sing nguci bungut panake. Nyonyo dadup 15 panakne. Kayak kenapa nyonyo? Cicer ciceng nyonyoin ya. Makejang sesep ya nan. Matanya nan. Ya. Ya ning asapun iku ngiring sang gegedongan emang ki. Tegar nge. Inge. Sakit nyidang nge. Terus Nah, Karian coba. di lolong nge. Coba, Pak.
Coba bungut dicoba Nut. Bocah orang lemet. Jani jainge ditulung. Jainge ditulung. Aliang kelah baliang. Balian dokter, aku udah jadel. Bang keburi dage. Aku udah jenenge pes. Elah. Nggih, beli nggih. Yang elah. Pasaruan nonton. Ini semua sarung. Nggih. Lan mejalan. Disupane nepukin anak, angkane dheweke balian. Nggih. Oh. Terus. Pasangan jak kutus sama di Diano, saya nggak digodot nih. Engkena. Nih kini cara senet west nih, selet, jemak nih abang main ini jak. Pasang cine engken. Bahasanya langsing singset, Langsing singset. Langsing singset potongan ke gua nih. Tuh serbangan. Hei, dia lagi ngelih balian nih. Tuh sanang beci ke tiang mata balian. Burago balian. Aduh, nih balian nih. Ini balian. Yang balian, Ini balian sakti nih papat memadu ya. yang balian tukang ngejuk bayi aja ke panak leak. Mana kuda mah ngajak pulang liak. Sing ada leak mana kanen. Berarti liak mohanina ya gitu. Mer tuh. Wih, enggak mau buah nih. Tadi gitu. Dengat bunganya di nyases. Gobong. Sirus ane suka niki. Gobong diangkat. Balian kak, Balian. kali dia kak, Di tiang saking penepi sirih. uli dampak siring. Ah, Nih, bisiring. Oh penepi siring. antun Nih, jangan nih, kata nih. gue. Oh jegen. Ini sama haid nih. Ini di bungkulan nih. Tiang tan uli bungkulan. Tiang uli bukti dia. Oh nih ajak lu balian nih. Oh jerone balian Bali. Menganggo usada. Men ini Punika wanta Tabib. apa madan tabib? Oh balian Jawa. Balian Jawa. Oh gaprek sebelah nih. Sira sungkan. Siaku. Oh siaku. Oh saiki yo ngerti basa Jawa. Ngerti. Oh. Piye? Oh enggak apa-apa. Enggak gelem yo. Gelam. Enggak gelem. Sungkan. Yo. di tiang rauk tangkil gumanti pacang aturang ayah. Dimon di sidana untuk di tiang sampunang ledang rikayun. Kakak, kene kak, gelang udah tulung kan peka. Ia nidang kak nyegareng gelah, apa lagi peka? Doka dirasa pipis, emas, kesugihan, karangkal bang ide. Kewanten sedurung di tiang yakin namanen Cokore Dewa. Nugraya rian di tiang nureksen puren wene. Sakit ada tanaman, nak cara jani muluk itu. Oh, mau dengarmu. Sampune direkse di tiang Makasami puren duwene Boyo Cokore Dewa
bos ane sungkan. Nah, sing gelah Inge, nyene gelam. wadah yari ane sungkan. Duh, lengah kae. Katain pengantena. Iya di orang kak gelam. Ya jegalak san. Saya gelajah mau kolam kelas ngidang. Bangda cokor dewa uning. Duaning penyungkan yari ngeranyi ngeriangan cokor dewa. Oh, sakit yadi ngelala di dewe gelah. Lalah. Men kekian caranya. Mohon sampunang salit arser ini. Lugre yang di tiang jagi naman yari dumun ring kedongan. Ngubah dengan yadi di gedong. Nah ya coba kak bang lah. Kak pasti tua sing ngidang. Kan diang-diang. Nah, ngobrol. Nah. Punang seperti lo. Tulis kalian. Woi. Aduh. Woi. Gua. Kakiku keko. Aduh. Weh, kak. Wah, cuma 2 petira seribu kak. Kak. Kanu Truno. Nah. Hai, beka. Nyamar, cai. Nyin sudah dan cai kang pangamane. Angkara pati. Ngelam ada dengan yang lah. Dengeng. Nyen kesenenguh pekak. Wakil sang Aden Raden Wisnu Murti. Somah niat Cara Dewi. Oh. Cai Wisnu Murti. Musuh wakene. Mai cing jotong bangke Yang. Dini gumi cengat pangjinawan. Mekejang pajak lah bisa ngeliat anu lo nesti narajana. Weh, kayang ni cerik-cerik gua aja ngeliat. Sedang beceko di tiang meriki kar ngejok leak kabun. Bungur ci ganje. Nggih. Saling ngecai ya. Nyenjel yang tudeng gelak-gelak gedang mati. Wah, sombong Prabu Nene. Dan kemarin tudeng untut encang mati. Prabu gua raja ibu. Jagar sani beka pening kerirehan bari tambangan buka jani. Kiwala seng rumah ibu ka pening pokodan. Ada ibu nandang sakit wandu semara buka jani. Wet sangkaning wake Chandra Dewi ngelarang ni madan aji pengerat semara. Lenan ka pening somah wake sing ada muani lenan sida lakan nyangkutin pokodan wake. Nah. Pengerat Semara. Tawang Semara. Makin marah makin Cantik. Weh, ngudiang ke tuang rako. Wah bajang-bajang bisa ngeliat. Biaku. Pino nasit yang nemangke dengangan bini sampun yang beli panjang baos. Cihna yang sampun api suecan bini merabiring sikian pitiang biaku. Sampuna Dewa Semenil. Wake Subenawang. Cai Subo Kejana Logo di kumini. Inan sakti nih. Walau wake main mula lakar magu itu bisa dan ibu nih. Demen cai. Alih mirip timpaji para kanci alakse. Rebut lah. Sombong San Prabu Nene. Mbar cini. Nah, yang saja Cipru itu. Rumahnya Ci Sakti. Edek sakti jelian nih. Rangang biaku. Belum bangkian sini. Ngaku Ci Sakti. Kuda jenlah penampi. Dija mirip kurun Ci alih. Wake singnya. Duago. Yang cangseng nyidang. Cangkal meliubat. Panjang nyidang. Pula saja raben canggih. Woi. Adi, mai di penyidang di penyidang. Ayo. Ratu yang begawan itu anak kandung. Begawa. Inga itu anak kandung. Dango diangkin ini dari Gusten dan. Benah sobo meme. Seng jana kadurung kadi rasa meme ada di pesrama. Panas baru kadi rasa bates meme nyakang meme. Puniki. Yang tekanin teka Gusten cani nepakan buka kini. Inge kau nangtut puniki anak. Gam. Tiang. Mau jemak langsung nih. Iya.
Nah. Sombong cai je munyi deh cai. Cai kan? Nah, ngono sing mau bayu. Cang kalang cang perang. Nah. Melang pun Sombong san cai yo. Amah. Terus. nang ayo maju. Nggih. Botak tak bayan caini. Mirip mulo sing jodoh caini. Nggih. Pijon ini kepijo kapen pakodan jenenge. Nak mulo pijon ini lakak kepijo kapen gusten caini. Nggih. Janilan ngasih ti barang-barang. Nggih, durus. Hidup. Aduh, Melang cing abu batun dacen yang. Ya. Sebab tak bayan caini. Nang bangun melang ne pundak malu. Ledang Sri Begawan nedunin titiang. Rita kalau titiang mauin bahaya enten kentan mejanten titiang sampun patem Sri Begawan. Idewa mirip musak. Kengken raos memene subuh sibu. Pepelajaran subuh bang meme wagane dewa ne. Ne jane ada buen pican meme. Ne madan manek geseng bulu. Duaneng wenten pijo kadi punika kawigunane sapunapi Sri Begawan. Ne marupa bungkung. Idewa pang pedas nawang. Kawit ne bungkung ini. Bakatang meme di Merajaan Agung. Risedak meme nyuruh suami. Didu lantas meme. Penyureanan meme ne cuk-cuk kapen sinar itu. Bak rak ngendeh kadirasu tejon. Nah didu lantas jag-jagin meme. Sigar lantas. Rida kalau didu subuh depoken meme. Subuh merupa bungkung. Kewala tonen masih meme nawang kengken wigunan itu. Di pengipian lantas meme. Kacunok ring denake lingsir. Mau pengango sarwa petang. Nah ditu lantas itu ngeniku kapin pagodan meme. Kagunane sing jadelene. Ngelebar serana ning mau angkaro nih dini dijagati. Anes di analog arung. Lurus saya. Mapan kene unok ki dewone ne jane melang kunut. Cikan. Lungsur titiang kesuecan Sri Begawan. Dumadang melarapan. Ali-ali puniki situ titiang. Makutin mesok makasih pun. Raja. Majalane dewa pang belah-belah. Apa nih api yang dewa pang presiden yang ketemu? Majalan dewa. Kira yang pesan Gusten Cani kurang? Ye, nu masih melisah beten. Ampun boleh motor deh yang Begawan. Nak meragowikan, tahan dini jangan itu. Nah jadi, landa damai yang mau kepuk ke gua aja. Iring. Apa ada serana, ada manik bising bulu.